Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Orupa Debbarma. Tabuk jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. 37 Risumuk Bidhan Sabha Kendroni Risumuk Rwngkholao Tipra Motha bolongni phaisingtwi kotor lukuthum panda khwlaijakha. Cha salo o lukuthum pandao thangwi sogwikha Tipra Mothani Chairman Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Tini cha salo 37 Risumuk Bidhan Sabha Kendroni Risumuk Rwngnokholao Tipra Motha bodolni phaisingtwi kotor lukuthum panda khwlaijakha. O lukuthum pandao Bubagra thangwi sogwikha. Tini 37 Risumuk amchaini lukurokni belaino tongthokmani sal. Juda juda kamini Tiprasa lukurok nukhungni jotono bwsa bwtwi twi laiwi phungni dam chisa tammani simi Bubagrano naisinglaimani yagulo sarikni dam tham tamma jora thangwi sogwikha Bubagra. Krishnanagar kuchuk Madhyamik Rwngnokholao birkhung bai nongkhor phaikha Bubagra. Yagulo bike rally ni bisingtwi Risumuk Rwngnokholao tubui phailaikha. O pandao Bubagra kok narwkthani lukurokni thani kok kwcharkha, Tipra Mothao vote rwui kwplai khlaidi. Chongbario kwplai wngkhe tei waisa Risumuk amchaio Bubagra phaiphinai. कांग्रेस को मारेगा कि नहीं मारेगा? कौन बता सकता है? ये बता सकता है। क्योंकि हम लोग पीछे हटते नहीं हैं। और अगर पीछे हटा भी, तो शेर जैसा दहाड़ करने के लिए हम लोग। आप लोग अपना वोट नष्ट मत करो। ये इलेक्शन में डायरेक्ट फाइट है, तिपरा मोथा वर्सेस बीजेपी। ये फाइट में, ये इलेक्शन में सिर्फ तिपरा मोथा ही अपना पार्टी को एक रख सकता है और चैलेंज कर सकता है। देगा कि नहीं? क्यों? देगा ना? देखो, आप गरीब हैं ना? हाँ, नेता के पास बहुत पैसा है, करोड़ करोड़ के। जब वो आएगा ना, बीजेपी वोट करो, बोला, "ঠিক আছে, এইবার তো আমি বিজেপি ভোট করবো।" पॉकेट में रखो। नेता को गरीब बनाओ, आप लोग पैसा खाओ। ये जो बीजेपी का पैसा है ना, वो उसका बाप का पैसा है क्या? नहीं, नहीं। ये पैसा कॉन्ट्रैक्टर का है, जिसने रास्ता ठीक से नहीं बनाया, ब्रिज ठीक से नहीं बनाया, बिजली नहीं दिया, पानी नहीं दिया, हॉस्पिटल नहीं दिया। ये पैसा वो ड्रग माफिया का है, जो आते था ड्रग्स, याबा टैबलेट, ये सब नशा मुक्त, my foot नशा मुक्त, ड्रग्स तो रोज आ रहा, बीजेपी का लीडर लोग ही ड्रग्स लेकर आ रहा है। अदानी अंबानी का पैसा है, बड़ा बड़ा उद्योगपति का पैसा है, ले लो। वो आपको गरीब रख के पैसा कमाया ना, ये पैसा आप लोग उनको गरीब बनाओ, लेकिन जब इलेक्शन का टाइम आएगा, 16 तारीख आएगा, आप जाओ, ठीक है, बीजेपी वोट करता है, सीधा हमारा से वोट करता है। ठीक बोल रहे हैं? दिल से नफरत को निकालो, नफरत से दंगा मिला, नफरत से गरीबी मिला, नफरत से अहंकार मिला, लेकिन हम लोगों का बच्चा को कुछ नहीं मिला। नफरत को छोड़ो और आगे का सोचो। बंगालीज को मैं बोलना चाहता हूँ, हम लोग ना अच्छे लोग हैं, दिल बड़ा है, थोड़ा सा भावुक है। अगर आप हमारा भाव, इमोशन को समझ जाएंगे, हमसे बात करेंगे, हम भी आपको प्यार करते हैं। ठीक बोल रहा कि नहीं बोल रहा? तो मैं यहाँ से आप सबको बोलना चाहता हूँ, मेरा कैंडिडेट है, सुना दूंगा। कहाँ है सुना? हाँ। ये हीरो यंग से बोलेगा, आप त्रिपुरा को तोड़ना चाहता है तो बोलो, आप एक सवाल पूछना उससे, अगर आप त्रिपुरा को तोड़ना नहीं चाहता है तो ट्राइबल को अधिकार दे तो नहीं मिलेगा। ठीक है, हम लोग दोस्त हैं, आप मुझे जानते हैं उनका, मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ। आप कांग्रेस के टाइम से मेरे साथ हैं, आपके साथ अन्याय भी हुआ, मैं मानता हूँ। आपको कांग्रेस का आसाम का मुख्यमंत्री होना चाहिए था, कांग्रेस ने नहीं बनाया, लेकिन आप तो ट्राइबल का प्रॉब्लम जानते हैं, आप क्यों ऐसा बात कर रहे हैं? ये आपको अच्छा नहीं लगता। आप तो मेरी माँ को जानते हैं, आप मुझे भी जानते हैं और आप मेरा दिल का बात भी जानते हैं। मैं स्वामी विवेकानंद को फॉलो करता हूँ, महात्मा गांधी को फॉलो करता हूँ। मैं सांप्रदायिक कैसे हो सकता हूँ? आप जानते तभी भी ये बात घुमा घुमा के बोल रहे हैं। आप ये बात हेमंत दा घुमा घुमा के, घुमा घुमा के बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं? प्रेशर है क्या? बीजेपी को वोट नहीं मिल रहा है तो tribal non tribal का झगड़ा लगाना चाहते हैं क्या? मत करो। ट्राइबल भी समझ गया है, बंगाली भी समझ गया है। एक दूसरे से झगड़ने से कुछ नहीं मिलेगा। दिल्ली को, दोनों को, दिल्ली को हराकर तभी हमको कुछ मिलेगा। दिल्ली को हारना पड़ेगा, झुकना पड़ेगा। हमारा ब्रू लोगों को कंचनपुर में खाना नहीं दे रहा, राशन बंद कर दिया। मैं जाऊंगा फिर से। मैंने ऑफिसर से पूछा, आप राशन क्यों नहीं दे रहे? तो ऑफिसर जानता है क्या बोलता है? ऑर्डर आया है कि আমাদের রিয়াংএ রাশন দিতে পারবো না। 3 महीना हो गया, 3 মাস হয়ে গেছে, আর রাশন দিতে পারে না। Hani bwsako ration नहीं दे रहा। जिस दिन बुबागरा पावर में आएगा ना, वो ऑफिसर का राशन 10 दिन बंद पड़ेगा, तब उसको मालूम पड़ेगा। किसी का भूख में आप राजनीति करता है। एक माँ बीमार है, हमारा गांव में ऋषिमुख के बंगाली हो या ट्राइबल हो, तिपरासा हो, मग हो, चाकमा हो, से बड़ा हिंदू तो वो नहीं है ना। मैं तो, मेरे पूर्वजों ने माता मंगल चंडी को बनाया, माँ त्रिपुरा सुंदरी को बनाया। अरे, आप त्रिपुरा में है, जय श्री राम बोलना बहुत अच्छा है, मैं भी भगवान राम का पूजा करता हूँ, लेकिन त्रिपुरा सुंदरी के बारे में बात करो, काली माँ के बारे में बात करो, माँ मंगल चंडी के बारे में बात करो। ये बाहर से लेके जय श्री राम, जय श्री राम। हमारा त्रिपुरा का कल्चर अलग है। यहाँ पे हम लोगों का जो सोच है, हम लोगों का जो इतिहास है, ये अलग है। लेकिन इनको रबर स्टैम्प बना के मोटरसाइकिल में जय श्री राम, जय श्री राम। यहाँ में जय श्री राम नहीं, जय सिया राम बोलते हैं, जय सिया राम। ये हमारा कल्चर है। जय श्री राम वो नॉर्थ इंडिया में है। यहाँ में राम के साथ सीता का नाम भी लिखा जाता है, जय सिया राम। आपको इतना भी मालूम नहीं, आप बाहर से आके बोल दिया बोलने के लिए। माँ मंगल चंडी का भी, त्रिपुरा सुंदरी में भी जाके थोड़ा सा माथा लगाओ। जो लोग बोलता है हिंदू खतरे में, मैं तो हिंदू हूँ। बोलते हैं कि अयोध्या में मंदिर बन रहा है, बहुत अच्छा है, भव्य राम मंदिर बन रहा है, मैं भी जाऊंगा, मैं भी जाकर राम मंदिर देखूंगा अयोध्या में। लेकिन माताबारी में हमारा मंदिर को नष्ट कर दिया, उसके बारे में क्यों नहीं बात करते हैं? Bwskang 16 February Bidhan Sabha chongbario kaham khe naikoljaknani samungno twiwi char salo Agartala sodor bwkhaksteni habanogo Election Commissioner ni thani deputation rwlaikha CPIM tei Congress bodolni phasingtwi. Hasteo juda juda amchairogo CPIM tei Congress ni adongrokno butok khlaijago tei choprokjagwi tongo. Abono twiwi Central Force bai chongbario kaham khe naikoljakna nangnai tei kwbangma chongbarino kitingwi sanmung tisakha CPIM. Char salo dibor jorao Agartala sodor bwkhaksteni habanogo Election Commissioner ni thani deputation rwlaikha CPIM bodolni phasingtwi. Commission, তোমায় zero violence সেই কথা রাখতে হবে। নির্বাচন কমিশনের দেওয়া zero violence pole রাখতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। রাষ্ট্র অবাধ নির্বাচনের দাবিতে লাল ঝান্ডার লড়াই চলছে, চলবে। সুষ্ঠু অবাধ শান্তিপূর্ণ ভোটের দাবিতে লাল ঝান্ডার লড়াই চলছে, চলবে। এই নির্বাচনকে প্রহসনে পরিণত করার জন্য শাসক দল বিজেপি, তারা গভীর ষড়যন্ত্রে নেমেছে এবং প্রতিদিন আমরা দেখতে পাচ্ছি আমাদের প্রার্থী থেকে আরম্ভ করে বিভিন্ন স্তরের কর্মী, নেতারা, তারা সেখানে আক্রান্ত হচ্ছে, হুমকি দেওয়া হচ্ছে, ভয়ভীতি দেখানো হচ্ছে। এই আক্রমণ চলছে এবং এই মাত্রা তারা ক্রমশ প্রতিদিন বাড়িয়ে নেওয়ার চেষ্টা করছে। এবং এছাড়া আমরা দেখতে পাচ্ছি আমরা সেখানে দাবি করেছি, আগেও বলেছি যে কেন্দ্রীয় আধা সামরিক বাহিনী দিয়ে নির্বাচনটা করাতে হবে। কিন্তু এখন আমরা লক্ষ্য করছি ওই গুজরাট থেকে, ওই আসাম থেকে, উত্তরপ্রদেশ থেকে, সেখান থেকে বাহিনী এনে তারা এখানে নির্বাচন করাবার চেষ্টা করছে। এর সম্পূর্ণ আমরা বিরোধিতা করছি। আমরা বলছি যে উত্তরপ্রদেশ না, আসাম না, গুজরাট না, কেন্দ্রীয় আধা সামরিক বাহিনী দিয়ে এখানে নির্বাচনটা সংগঠিত করতে হবে এবং নির্বাচন যাতে শান্তিপূর্ণ, অবাধ হয়, প্রতিটি ভোটার যাতে নির্ভয়ে ভোট দিতে পারে, তার জন্য ব্যবস্থা করতে হবে নির্বাচন কমিশনকে। কিন্তু সেই জায়গাতে আমরা লক্ষ্য করছি, তারা যে শুরুতেই বলেছিল zero pole violence করবে, সেখানে কোনো রকম সেখানে অশান্তি হবে না, ঝুট ঝামেলা হবে না, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি প্রতিদিন সেখানে মানুষ আক্রান্ত হচ্ছে, প্রতিদিন ভয়ভীতি প্রদর্শন করছে, বাড়ি বাড়ি গিয়ে সেখানে ভয়ভীতি দেখানো হচ্ছে, এলাকায় বিভিন্ন জায়গাতে এটা চলছে এবং অর্থসহ বিভিন্নভাবে মানুষকে প্রলোভিত করবার চেষ্টা করছে। কাজেই এই যে নির্বাচন কমিশনকে অবিলম্বে এই যে বিজেপির হুমকি, এই যে সন্ত্রাস, তার বিরুদ্ধে নির্বাচন কমিশনের সেখানে ব্যবস্থা গ্রহণ করতে হবে এবং বিজেপি দল যারা সন্ত্রাসবাদীরা রয়েছে, যারা এই সমস্ত কার্যকলাপ করছে, তাদেরকে অবিলম্বে গ্রেপ্তার করতে হবে। পুলিশকে যে অকেজো এবং পক্ষপাতিত্ব তারা করিয়ে রাখার চেষ্টা করছে, এটা করানো সেখানে চলবে না। কাজে তার জন্য আমরা বলছি, এই নির্বাচনকে যাতে সুষ্ঠুভাবে সেখানে পরিচালনা করা হয়, তার জন্য নির্বাচন কমিশনকে দায়িত্ব নিতে হবে। আর আবারও আমরা বলছি, গুজরাট, আসাম, উত্তরপ্রদেশ থেকে বাহিনী এনে এখানে নির্বাচন করা যাবে না। কেন্দ্রীয় আধা সামরিক বাহিনী দিয়ে নির্বাচন সেখানে করাতে হবে এবং ভয়, ভীতি, হুমকি, সন্ত্রাস যে চলছে, অবিলম্বে কার্যকরী ব্যবস্থা নেওয়া, তার বিরুদ্ধে যাতে তারা এগুলো করছে, তার বিরুদ্ধে ব্যবস্থা গ্রহণ করা, এটা দায়িত্ব নির্বাচন কমিশনের, তারা এটা নিতে হবে। আমাদের নেতৃত্ব ভেতরে আছে, তারা সেখানে চিফ ইলেকশন অফিসারের কাছে তারা গিয়েছে, সেখানে তারা আলাপ আলোচনা করবে। পরবর্তী সময় তারা এসে এই বিষয়গুলো তারা আর বিস্তারিত আমাদের জানাবে। এখন পর্যন্ত সার্বিক পরিস্থিতি ওদের পক্ষে মানুষ নেই, জনগণ নেই, প্রতিদিন মানুষ সরে যাচ্ছে। ওদের নেতা কর্মীদেরকে তারা আটকে রাখতে পারছে না, প্রতিদিন ভাঙছে। বিভিন্ন পত্র পত্রিকা, আপনাদের মিডিয়ার মাধ্যমে এগুলো মানুষ দেখছে। কাজে এরা এখন বলা যায় প্রলাপ বকতে শুরু করেছে, পাগল হয়ে গেছে বিজেপি দল, কারণ তাদের ঘর শূন্য হয়ে যাচ্ছে। মানুষ সেখানে এগিয়ে আসছে, বাম কংগ্রেস ওই যে মানুষের যে জোট হয়েছে, এর পক্ষে মানুষ আজকে এগিয়ে আসছে। এটা মানুষের জোট, জনগণের জোট। এই সরকারের আয়ু মাত্র আর কয়েকদিন, বেশি দিন না। এই সরকার পরিবর্তন হবে, কেউ তাকে রুখতে পারবে না। তার জন্য তারা এই সমস্ত অগণতান্ত্রিক কার্যকলাপ শুরু করেছে, তারা বেআইনি কার্যকলাপ শুরু করেছে, ভয়ভীতি হুমকি প্রদান তারা সেজন্য অগ্রসর হচ্ছে। কাজে সমস্ত মানুষ এর বিরুদ্ধে জায়গায় জায়গায় রুখে দাঁড়াচ্ছে। মানুষ ভোট দেবে, পথের কাঁটা সরিয়ে জঙ্গল পরিষ্কার করে মানুষ ভোট দেবে। তার জন্য মানুষ আজকে ঘরে ঘরে, এলাকায় এলাকায়, বুথে বুথে মানুষ দলমতের ঊর্ধ্বে উঠে শান্তিকামী, গণতন্ত্রকামী মানুষ, যারা আইনের শাসন সেখানে ফিরিয়ে আনতে চায়, যারা গণতন্ত্রকে সেখানে আবার পুনরুদ্ধার করতে চায়, সমস্ত মানুষ তাদের বিরুদ্ধে ভোট দেবে। এই প্রস্তুতি রাজ্য জুড়ে চলছে, এটাকে আটকাবার সাহস কারো নেই। জয় হবে, জনগণের সরকার এখানে তৈরি হবে এই রাজ্যে, তার জন্য দিকে দিকে সে প্রস্তুতি চলছে। আতঙ্কিত, ভয়গ্রস্ত হয়ে বিজেপি এই সমস্ত কার্যকলাপ চালাচ্ছে। কাজে মানুষের জবাব দেবে আগামী 16 তারিখ ভোটের বাক্সে। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়। We are now 18, আমরা নিউ ভোটার। আমি tai hasu. We are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন। গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote rwnai abo sakni saichung. Lukuraidani jati chwng le sikla lokusong. আমরা ইউথ, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal sibjak nobar, chwng le motivate khainai hasteni boya. Na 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 na. উৎসবের মেজাজে ভোট দেব আমরা, কারোর প্ররোচনায় আসবো না। আমাদের আছে রাইট, দামাল আমরাই, পাওয়ার অফ 18 থামবে না। Tongthokni bisingtwi vote rwnai chwng le, keboni chukili chwng khwnaya. Chini bo tongo right, damal chwngno, power of 18 bathak tongya. আমরা ইউথ, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal sibjak nobar, chwng le motivate khainai hasteni boya. Na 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 na. Char salo Ontra Sarkar Deb ni twidulma bai Juba Morcha tangphangrokni bwkhaktwi kaisa bike rally khlaijakha. Sekerkut hatini simi Komlasagor Miyapara jora o bike rally khlaijakha. Tripura চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। Komlasagoro BJP ni candidate Ontra Sarkar Deb ni twidulma bai Komlasagoro Juba Morcha tangphangrokni bwkhaktwi kaisa bike rally khlaijakha. Sekerkut hatini simi chengwi Komlasagor Miyapara o phai o bike rally mwthakjakha. O rally o 2500 bike twiwi candidate ni chongbari awaimung khlailaikha Juba Morcha ni tangphangrok. আজকে আমরা কমলাসাগর মণ্ডল যুব মোর্চা আগামী 16ই ফেব্রুয়ারি রাজ্যের বিধানসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে আমাদের কমলাসাগর মণ্ডলের মনোনীত প্রার্থী শ্রীমতী অন্তরা সরকার দেব মহোদয়ের সমর্থনে কমলাসাগর মণ্ডল যুব মোর্চার পক্ষ থেকে এক সুবিশাল বাইক র‍্যালি বের করি। আমরা শেখেরপুর পঞ্চায়েত থেকে আমাদের কমলাসাগর পঞ্চায়েতের মিয়াপাড়ার যে মাঠ প্রাঙ্গণ, সেখানে সমাপ্ত করি। আজকের এই বাইক মিছিলে আমাদের যুব মোর্চার প্রায় 2500-এর উপর যুব ভাইদের বাইক ছিল আজকে, এবং সকলেরই একটাই বার্তা এবং একটাই উৎসাহ যে এইবার কমলাসাগর, সারা রাজ্যের পাশাপাশি কমলাসাগর থেকেও আমাদের একজন প্রার্থী অন্তরাদিকে আমরা আমাদের বিধানসভায় পাঠাবো, সেই অঙ্গীকারবদ্ধ আমরা যুব মোর্চা আজকে বাইক মিছিল থেকে করি। Char salo Congress tei CPIM kwthajak bodolni bwkhaktwi Korbuk Panji Hamrwng Nokhlao kotor lukuthum panda tei himbotok khlaijakha. O pandani bisingtwi BJP Tipra Motha bodol yakarwi khungnwi racha nukhungni khorok bara bachi chuku voter CPIM Congress ni bodolo hapaikha. হো কানে কানে গানে গানে ছড়াইছে বামফ্রন্ট আইতাছে। ও তিপ্রাসারং তাও কইতাছে বামফ্রন্ট আইতাছে। 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi CPIM tei Congress kwthajak bodol Korbuk Panji Ham Rwngkholao kaisa kotor lukuthum panda khlaijakha tei Nobojoy kamini simi himbotok chengwi Korbuk Panji Ham Rwngnok jora himbotok khlaijakha. O pandao BJP tei Tipra Motha bodol yakarwi CPIM tei Congress bodolo haphaikha. Bebagwi khungnwi rachar nukhungni khorok bara bachi chuku voter. Aro manjakha 43 Korbuk CPIM tei Congress kwthajak bodolni candidate Priyomoni Debbarma, 42 Omorpur CPIM tei Congress bodolni candidate Porimol Debnath tei Jitendra Chaudhary akosong. কোনো কোনো জায়গায় কেউ কেউ প্রশ্ন করেন, তারা সাধারণ মানুষ না। আসলে ভারতীয় জনতা পার্টির লোক পরাজয়ের আতঙ্কে হঠাৎ করে কংগ্রেসের প্রতি তাদের খুব দরদ। কেন কংগ্রেসীরা সিপিএম এর হাত ধরছে, বামফ্রন্টের হাত ধরছে? তারা বলছে, ভারতীয় জনতার পার্টির হাতে যখন আজকে সংবিধান যখন আজকে আক্রান্ত, রক্তাক্ত, গণতন্ত্র যখন মৃত্যুশয্যায়, গণতন্ত্র থাকলে, সংবিধান থাকলে, কর্মসূচিগত পার্থক্য থাকলেও, স্লোগান পার্থক্য থাকলেও, মতাদর্শ পার্থক্য থাকলেও, তার ভেতরে থেকে কার কর্মসূচি কত উন্নত, কার স্লোগান ছিল কি? এই বিজেপি সরকার আসার পর প্রত্যেক গ্রামে, প্রত্যেক জায়গাতে দু চারজন মস্তান তৈরি হয়েছে। আগে মস্তান তারা ছিল না, আগে খারাপ ছিল, এই কথা বলি না। ভারতীয় জনতা পার্টি এই যুবকদের দারিদ্র, বেকারিত্ব, অর্থনৈতিক যে দুর্বলতা, এই সুযোগ নিয়ে তাদেরকে চাকরির প্রলোভন দেখিয়ে তোমরা যদি ভারতীয় জনতা পার্টির এই মণ্ডলে নাম লিখাও, বাইক বাহিনীতে নাম লিখাও, মোর্চাতে নাম লিখাও, চাকুরি পাবে, এই পাবে, সুযোগ পাবে, কিন্তু সিপিএম এর অফিস গিয়ে আগুন লাগাতে হবে, সিপিএম এর সমর্থকের রাবার বাগান কেটে ফেলতে হবে, সিপিএম এর মিছিলে যারা অংশগ্রহণ করে তার মাথা ফাটাতে হবে, তার বাড়ি ভাঙতে হবে, লুট করতে হবে। শুরু শুরুতে অনিচ্ছা সত্ত্বেও এরকম কিছু যুবককে দিয়ে, কারণ গ্রামে যারা অন্য দল করে, সিপিএম হোক বা কংগ্রেস, তারা তো গণতন্ত্রের শ্মশানে পরিণত করেছে, সংবিধানকে কলা পাতা করে ফেলেছে। ভোটে অন্য দলের সমর্থক ভোট দিতে পারবে না, ভোটে দাঁড়াতে পারবে না। পুলিশ দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে তামাশা দেখতে হবে পুলিশকে। পুলিশ যদি কেউ ভূমিকা গ্রহণ করে, তার উপরেও শাস্তির খাড়া ঝুলবে। এগুলি গত 5 বছর আমাদের রাজ্যের শাসন ক্ষমতায় কিছু উদ্ভট, কিছু এরকম বুর্বক লোক বসে তাদের মনের খেয়ালে এসব করেছে বললে ভুল হবে। ভারতীয় জনতা পার্টি আগামী দিনগুলোতে সারা ভারতবর্ষে এই ত্রিপুরা রাজ্যের মতো অরাজক রাজত্ব, হিটলারের রাজত্ব, একনায়কতন্ত্র কায়েম করতে চায়। গত 5 বছর ত্রিপুরাকে তারা তার জন্য পরীক্ষাগার, ল্যাবরেটরি পরিণত করেছে। আমরা সেই ল্যাবরেটরি ভেঙে চুরমার করে সারা দেশের সামনে দেখাবো। ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টির এই একচেটিয়া শাসন, স্বৈর শাসন তৈরি করার যে বিষ দাঁত উপড়ে ফেলে এই ত্রিপুরার যে গণতন্ত্রের বিজয় কেতন আবার আমরা উড়াবো। Tipra Motha bodolni wngwi batainai Biswajit Koloi no manwi amchaini lukurok belai kha phurjak baikha. Lukurokni thani Biswajit Koloi saka, Chongbari o kwplai wngkhe MLA achukthai yakarwi bubagrano montri cha rwnai. 12 Takarjala Bidhan Sabha Center o Tipra Mothani wngwi batainai Biswajit Koloini manwi amchaini lukurokni tongthokma boyar sipchajak, khatung khaja wnglaijak, rwchapmung mwsamung wnglaijak. Hohom dodom sal brumno tongthokni boyar sipchajak o amchaini lukurokni khao, tamni hwnba bwskangni Bidhan Sabha Chongmari o kwplai haino wngsinai, obo haino kha thonlaijak, kha bwtharlaijak. 2023 Bidhan Sabha Chongmani kitingwi lukurokni tongthokmung, lukurokni phan manwi samungo phwnangwi luku awaimungo ongkhorjak. Chongmari awaimungo ongkhorjak Tipra Mothani candidate Biswajit Koloi. Tipra Mothani wngwi batainai Biswajit Koloini twidulmung bai sapung sal kwbangma samung humrok samung bwtangrok najakha. Sal brumno mungsa ya mungsa samung bwtang najagwi tongo. Bodolni lukuthum panda, vote awaimung, party office kwtal phiyokmung, booth office phiyokmung, obo sal brumni samung bwtang. O samungrogo bo kaham wngkhaino manai tongo, obo haino bini khuktwi khnamani kok. Tini haino hai sal brumni hai sapung sal kolok juda juda samung bwtang yago nakha, juda juda booth office rok berai naikha, yagulo sarik bwkhak tongthokmungni boyar sichajak nukjakha amchaini adongrokni sak bwkhaktwi. Biswajit Koloino logi manwi candidate manwi kha tongthoklaijak amchaini lukurok. Candidate Biswajit Koloi kokthumni bwskango tak sitak wngthani o saka, lukurokni bwkhani kok, lukurokni mwkhangni mwnwimung nugwi sawi mano, kha thonwi mano, kwplaino wngnai. Aswk simiya, 12 Takarjala Bidhan Sabha Center o tumungno kwplai wngwi thangkha hwnkha khe, bo MLA ni achukthai yakarwi rwnai tei bubagrano montri cha rwnai. Aswk bisi ang bo thokai jakha, vote sanphuru khe khulum pai tiro, election pai khe biyang bo kwmao, election phuru khe Narayan ni bebak jaga no nukjago, election pai khe Mister India hai borok bo kwmalango, chwng jotono no khairok jagwi bubagra phaikha vote khiklai, nini ani logi rwnani Tiprasa rok no phiyok sinani. Waikha chini bubagra, chwng tei kiriliya. Waikha chwngno phiyok naisa, wanaranawiya. Koloi, dakhe Koloi paran paran mungbo. Jotoni paithak ngan paran wngkha ayango, tei kwrwikha. Lama sula thangkha khe ayang khe kila bakma wng thangkha. Norok khe mone khaino o sir ba ekdom kaham noni wa ekdom ang gorib se do ani mama babu. Ekdom bolong bisini se ang. Hai phano chini bubagrano belai belai kheno hambai yapharo o jora sujuk ano kaham jora rikha. Norokno bo ang mono koina muchungo kok bisi sanani kwrwi kok kaisano bar bar ma sao chwng. Chini bubagrani choba, paithak choba, o choba o chwng kwplai wngnai, chwng kwplai wngna nangnai, norok swmai ma thangna, swmai tang ma thangna. Ready tong. Taklai 2023, 2023 BJP ses, Tipra Mothani sorkar phaikha, obono last kok sai tongo jotono tini. Dige dige jotono sai tongo, Tipra Motha saranglak. Taklai Tipra Motha bubagrani netritwe chini ancholik party wngwi itihas snamwi tongo, 42 ta 43 ta jaga vote bachai tongo, kunu somoi amo hai wngya kho, tai 2023 o 30 31 ta tubui chini sorkar Tipra Mothani sorkar phai tongo, norok kunu ta wanadi, kunu wanajana kwrwi chwng kwplai wngwi tongo. Baksa borokno khna khna bwswk bura samani. Diborsa tokma kosomni bwsarok ras khainai. Saya da sala, agini bwswk bwrao sao, diborsa jora tei tokma kosomni bwsarok rajotw khainai. O din paikha 2023 o Tiprasarokni din kaham phaikha, Tiprasarokni bubagrani din phaikha, o Tiprasa hamwi thangna bagwi din phai tongkha, chwng kasei. Omoni bagwi o 2023 mo chini bagwi sudu election chongmariya. Chini bai khe fight, chini bai khe songram, chini constitutional solution ni bagwi. Chini constitutional solution ni bagwi, ei Tiprasa rok o hao bachi tongnani bagwi, ei Tiprasa ni generation future snamnani bagwi se o 2023 ni chongmari. Mo 2018 ya re bai. 2018 ya bo, mo 2013 ya. Kebono neta, montri snamnani bagwi ya, MLA snamnani bagwi ya. Kajon takhuk tei bukhuk song, ang bo kokno sehmot. Mo norok Biswajit Koloi nai vote ta ridi, bubagra nasik si vote ridi, chini 42 43 ta je jaga o Tipra Motha bachao, abo joto bubagra se bachi tong hinwi norok wansugwi nadi, bubagra se joto chini oro joto kisu khainai. Bubagrani kok piridi, bubagra just kisa chongwi rikha, je thik ase, nwng aro thangwi vote bachai sidi, chwng kunu khaimaya, bubagra chini last kok sanai. Amoni bagwi ang bisi kok saya, 16 tarigo, 16 tarigo dakti dakti booth center o thangwi ang swngnai nono, bo mario vote rwnai? Bo mario vote rwnai? Yes. Bo mario vote rwnai khe chwng kaisa ni sio, Androso mario vote rwnai. Bo mario vote rwnai khe Androso mario vote rwnai. Baksa baksa lerjak ma, ang lerjagwi tongkha. Dakti dakti vote rwkhe rwlai jemon kono sinai si. Kono wanajaknai kwrwi, baksa baksa ano sao phona. Ta wanadi do, chwng haini sao. Ta wanadi hinwi sao. Ang khe sao, chwng kunu wana kwrwi kha Tipra Motha rok. Jara Tipra Motha khai rok, BJP rok, CPM rok, Congress rok wanai tongthok, chwng Tipra Motha kunu wana kwrwi tabuk. Kunu jaga wana kwrwi. Je jaga bubagra thango, borokni jonoplabon, nok nukna Facebook rogo, YouTube rok nukna tabuk. Joto je jaga bubagra thango, borok chakya ma. Yang BJP khe sabono tubu, Hema Malini sono ma tubu, tabuk borok. Tei upai kwrwi kha borokni. Last choba borok khai tongo. BJP no obosta tamno saidama. O rugi kwlaiwi ICU o bhorti ma khaya da hospital o. Ei a condition tong to borok. Bophuru line o saimiya. Bophuru line o bo tei saimaliya. Aboni bagwino o doctor bai ma tubu ta Delhi rokni. Amorok haphano doctor kaham ya do. O doctor Hemanta Kumar Biswa Sarma nukha. Haturi doctor jat. Borok doctor ya o haino name mato doctor rok ta. Amorok tubu or kuno tei BJP narwk maliya. Borok saimankha. Ambai BJP tei sorkar o phailiya. Ang abo time sao 2023 khe BJP set. Hamjakma maram bono pranam khaio, bo khasika. Bo tamsa saima, bubagra bo vote bachaya hwnkha khe ba, o Jiten Chaudhary le vote bachama ba, Jiten Chaudhary no haini hai, mane mukhyamantri ma swnamlainai chwng, tar mane bo tam sananai, CPM no CPM no vote rwlaiwi, kaisa sorkar ma tubulainai sana muchungmani ta. Ang swngna muchungo bono, bo o Khumulwngo o ADC o CM wnglangkha. Rajyo o bo se CPM sorkar tongo. Phiyaba CPM tam khaikha chini bagwi, ei 25 ta bosoro chini borokni identity crisis tubukha, itihas no paltawi rikha, laibuma ses khaikha, tini CPM ni dati no chwng o jaga o Tipra hor ni chini hao chwng tini minority wng tongna nango. Kaje khajani takhuk tei bukhuk song. Tabuk ei CPM no hamjak hwnwi tongnai rok. Tabuk CPM no hamwi tongnai rok no ang omono tini sana muchungo. Norok tai jesa phano chwng tai nong tai sujuk ri maliya. 25 ta bosor sujuk rikha. 5 ta bosor paikha hwnkhe ei 10 ta bosor nakha, 35 ta bosor chwng sujuk rikha jotesto CPM no. Phiyaba chwng tamo mankha ultimately chini hao, chwng chini hao no tini bui bai bima twi sulo khaio tongo. Kasing chini Dhananjoy masa kable. Ei CPM unnoyon khaio, chwng na hiya, phiyaba Tiprasa area unnoyon kwrwi, jotono wansa bari, chini general bari khe bono unnoyon. No thangnai ni Jirania ono. Je jaga o Tiprasa kwrwi, bukung kolok tongo, a jaga twi phainai, a jaga khe lama kaham, joto jaga no boroni khe sujog subida school kaham manai. Kaje ang tei bisi kok saliya. O symbol hwnkha khe 4 number o anaros mari tongnai. To, 4 number o anaros mari tai kun nai nangya sabo tamo 4 number o thangwi ridi di anaros mari o bas paikha. Ang sung ble. BJP bodolni candidate Gautam Sarkarno kwplai khlainani bagwi kholao phanthani ongkhorlaijak BJP ni adongrok. Candidate Bijoy Sarkarno chubana bagwi Chasalo Bilonia Bidhan Sabha kendro o BJP bodolni phaisingtwi bike rally khlaijakha. BJP bodolni bwkhaktwi Gautam Sarkarno kwplai khlainani koimung twiwi Bilonia o hohom dodom khe BJP bodolni bwkhaktwi chongbarini kok awailai tongo. Naharmung kaisano o kendroni wngwi sampla bubar sokat rwnani. Bwskangni February talni 16 salmari chongbarini salo. O chongbario BJP bodolni wngwi lukurokno vote sotonani bagwi hohom dodom khe chongbarini kok awailai tongo. Abono rwksawino tini chasalni diboro Bilonia Bidhan Sabha kendroni BJP bodolni wngwi batainai Gautam Sarkarni twidulmung bai kaisa bike rally songchajakha. Bodolni wngwi batainai Gautam Sarkar vote sankha lukurokni thani. O bike rally chengjakha Bilonia o tongma BJP bodolni Salkrabai Hangor habanokni simi. O bike rally Bilonia Bidhan Sabha kendroni dolini juda haino hai Salkrabai Hangorni habanok bwskango phai paiphaikha. ভবিষ্যৎ উন্নয়নের এই শপথ, ত্রিপুরা চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। ত্রিপুরা চাইছে। আজকে আমরা যুবক ভাইয়েরা 35 বিলোনিয়া মণ্ডলে বিধানসভায় প্রত্যেকটা জায়গাতে আমরা প্রায় 5000 বাইক নিয়ে আমাদের যুবক ভাইয়েরা আগামী 16 তারিখ যে ভোট পবিত্র বিধানসভায় আমাদের বিধায়ককে পাঠাবে, তার জন্য প্রচার করার জন্য, ভোট দেওয়ার জন্য আমাদের অভিভাবক গণদেবতাদের কাছে ভোট চাইছে। তাই আমরা বিলোনিয়া রাজপথ থেকে শুরু করে গ্রামীণ রাস্তাগুলি আমরা পরিক্রমা করে আমাদের আজকের বাইক মিছিল সমাপ্ত করবে। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়, ভারত মাতা কি। Tabuksa jorani Kokborok koktwmarok aswk jorano, kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi choyawi naitongdi Swrangchati. I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Doli ni simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote nai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwng le sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal sibjak nobar, chwng le motivate khainai hasteni boyar. Na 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 na. উৎসবের মেজাজে ভোট দেব আমরা, কারোর প্ররোচনায় আসবো না। আমাদের আছে রাইট, দামাল আমরাই, পাওয়ার অফ 18 থামবে না। Tongthokni bisingtwi vote rwnai chwng le, keboni chukili chwng khwnaya. Chini bo tongo right, damal chwngno, power of 18 bathak tongya. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া।